BCR FM. Your Chris Hani District Broadcaster. Every morning, mna natata siyazithutha. Iza kutata kuthambisa ivaseline uzithuthe ke shwabade. Bhungane. Sikude. Tyhini? Simkhulu. Hayi. Wena sokudela. Kumfundo zabo. Madoda. Awu, Kadebe, Dlubi, Dlebentle zombini. Nonkala. Awu, injalo ke indlela iqhawe lam eliqala ngayo imini yalo. Inakekela ulusu lwayo. Amanye amaziko awadluliswa, ayathanjiswa. Vaseline. From feeding to first steps, we've got all the baby talk you need. Let's grow together with Babies 101. 14 nesiqingatha imizuzu ibethele intsimbi ka-11 o'clock. Today on our Babies 101, we have toddlers from Emthonjeni Preschool. Bazosibona ke namhlanje. Baqonda into yobana wethu kwivisit yabo eseKomani, but they'll definitely make sure that they come and see you, Uncle Chuma. Bancokole naye sive into yobana abasebaninzi, Nkosi yam, ndizakwenza njani na? Sakwenza njani na sana na sayiqala njani na le nto? Molweni! Ninjani? Ndiyaphila nam. Hayi, anizundibona, sanuqalaza. Anizundibona kodwa ndiyanibona mna. Mamelani ke. Before siqaleni sincokoleni, because sizawuncokola. Ni-ready for ukuncokola mos ne? Anoyiki uthetha? Anoyiki uthetha ne? All right. So ke before sincokoleni ke kuzawufuneka iqala umntu aqale siculeni kuqala. Niyakwazi ukucula? Niyakwazi ukucula? Niyakwazi ukucula? Culani ke sana. Oh, uba ngaba aniculi asizuthetha. Hayi, kutheni ndinganiva? He? Okay. Oh, bethuna nenkosi, masiqhwabeni izandla, tshini bethuna. Siyakwazi ukucula. Enkosi kakhulu, ndiyabulela ngokundiculela. Listen ke bantwana bam, ne sizawuncokolani ke ngoku. Niyayibona mos le mibhobho emibini elapho phambi kwenu? Abanye bazawuthetha kulona ungapha umbhobho, abanye bazawuthetha kulo ungapha umbhobho. Sincokoleni ke. Ngubani ozawuqala? Umntu ozawuthetha ke uzawuphakamisa isandla kuqala. Ndithi eklasini kuphakanyiswa isandla before umntu athetha, ndithi ne? Enke. Nani ke nizawuphakamisa isandla umntu othethayo, then sithetheni. Othe ogqibile uthetha uzawubuya ngasemva so that azawunika abanye ispace. Okay, niyeva ke class? Yithini yes miss kaloku? Yithini yes miss? Yes, miss. Good, yenke. Ma ngubani ozawuthetha kuqala? Makaphakamise isandla ozawuthetha kuqala. Ndizombona. Hayi kaloku sanuphakamisa nonke, makuphakamise umntu abe yi-one. Ngubani ozawuthetha onke? Makuthethe loo ndingamboniyo uvele apha ngesandla, ngengalo. Nanku, no, kweli cala, kweli cala ingapha. It's fine, singathatha lowo saphokazi. It's fine. Molo, unjani umntanam? Phila kodwa unjani? Ndiyaphila nam, ngubani na lona? Bani? Yes. Ithini ifani yakho? Umntu ubiza igama nefani, igama nefani. Ubani igama lakho ke, mntanam? Masiphinde futhi. Chris. Ubani igama lakho? Andikuva. Uthando class. Oh, mntanam, shem, ngaba ndiyaqhatha uba ndiyakuva, but ke it's fine. Ushiye bani wena apha ekhaya? Mama. Nabani omnye? Ngubani umamakho? Makhulu. Oh, nabani omnye? Sisi wam. Okay. So ubone ntoni nantoni apha eKomani? Ndibone Ntoni? Yayingathi niyoyika ninothetha. Yho, hey. Okay, enkosi ke, uyeva, ndiyambulela ngozondibona. Masinike omnye i-chance, sive uba uzawuthini yena. Ngomphi uzawuthetha ngoku? Hello, hi. Unjani na? Ndiyaphila namankosi. NdinguChuma mna igama lam, wena ungubani? Nakobingwa. Ithini ifani yakho wena? Unakobingwa Njokweni. Okay. Mamela ke, mntanam, uzawuba yintoni na wena xa umdala? Khawundibalisele. Zoba lipolisa. Tshini Thixo, masimqhwabeleni izandla, uzawuba lipolisa. Yhu! Yhe wethu, kutheni ufuna uba lipolisa wena? Awukayazi ne, ayinamsebenzi mntanam, semncinci gqithi. Okay, ubone ntoni apha eKomani namhlanje? Awukaboni into ne? Okay, akho ngxaki, akho, ayinamsebenzi. Enkosi kakhulu, ndiyabulela, uyeva, ngozondibona. Okay, masive omnye ke ngoku uba uzawuthini. Heyi, makhe ndinike lo wekhathi mani i-chance. Masiveni omnye. Uphi omnye uzawuthetha? He, khetha bafuna uthetha. Okay. Molweni. Ninjani? Wena. Ndiyaphila. Ngubani? Mna igama lam ndinguChuma, ifani yam nguMdewuka. Wena ungubani? Igama lam ndinguliko. Igama lam ndingukali. Ndifunda. Ufunda u-grade bani, mntanam? Grade 5. Yes. Grade bani? Good. Manifesta wena, mntanam, uzawuyofika kwa-grade 5. Listen, yewethu, uzawuba yintoni xa umdala wena? Bangugqirha. Uzawuba ngugqirha. Mamela ke, kukho ugqirha wamehlo, kukho ugqirha weenyawo, kukho ugqirha wendlebe, kukho ugqirha wamazinyo, kukho ugqirha wengqondo. Wena uzawuba ngugqirha wantoni? Ugqirha weenyawo. Ugqirha weenyawo, masimqhobeleni izandla, uzawuba yi-podiatrist. Tshini, masimqhobeleni izandla. Enkosi. Enkosi ke, mntanam, ngozondibona apha ereyidweni, uyeva? All right, masimveni omnye uba uzawuthini yena kwelinye icala. Enke, mancane, molo. Molo. Unjani? Njani? Ndiyaphila mna. NdinguChuma Mdewuka mna igama lam, wena ungubani? Ayoli Bali. Okay, Ayoli. Wena Ayoli, uzawuba yintoni xa umdala? Ijoni. Ijo, tshini ijoni, khaniqhwabeni izandla bethuna, kutheni ninomona apho? Yhu, niyalazi ijoni lonke, mntwana wasekhaya. Okay, ewethu, uyayazi uba kutheni ufuna uba lijoni wena? Awuyazi nemntanam, ufuna uba lijoni qha. Okay ke, umkhosi. Enkosi kakhulu ke, mntanam, ndiyabulela, uyeva? Okay. Masive omnye sana, aniye niba sakhona apha emva sana. Apha ekugqibeleni, ngomphi ngoku ozawuthetha? Oh, nankuya. Hayi, unjani? Igama lam. He? Gama lam nguSiyambuka Masa. Iminyaka yam ndifuna uba lipolisa. Ufuna uba lipolisa wena? He, ufuna uba lipolisa? He wethu sowutyile? Utyile namhlanje? Masincokole abasiva aba abanye abantu uyeva. Sowutyile namhlanje? Mm. Molweni bethuna. Kukho abantu abazondibona ke abalapha phandle ndinibaliseleni so ndijonge bona ningabahoyi, masingabahoyini. Yhe wethu nityile? Hayi bo utyile ntombi, ingathi awukatyi nje. Yima ke ndilungise apha so that singazophazamiseka. Okay ke, enkosi ngozondibona uyeva? Bye bye. He hayi sana awutsho wena uba bye bye kum. Masive omnye. Molo ndoda. Unjani mntanam? Phila kanjani wena? Ndiyaphila namakhondo. Yhu ndiyaqala uva umntu onevoice ephaphamileyo ngolu hlobo. Aba abanye ingathi bavuke ekulaleni. Ungubani na wena igama lakho? Umolathe Mambi. Enke wena uzawuba yintoni xa umdala? Hmm? Uzawuba yintoni xa umdala? Uzawuba ligqwetha. Oh, uzawuba ligqwetha. Okay. Yhe wethu kusenityile? Nityile namhlanje apha? Abakanityiswa miss? He? A-a. Ha ha ha. Awukavi uba nizawutya ntoni? Eh. Awuvanga ne? Yes. Okay. Mna kaloku ndenzela into yobana xa ndiphuma apha ndize apho kuni nam ndizotya. Nizawundipha ukutya? Ewe. Okay ke ndizawuza ke xa ndiphuma apha. Enkosi kakhulu ke mntanam, ndiyabulela. Ndiyabulela ngozondibona, uyeva? Okay. All right. Masive omnye uba uzawuthini yena, sibheka kweliphi icala ngoku. He andibava noba bathi bangoobani mani mntase kumntu uvele atsho atshwele emboneni umntu. Andibava noba bathi bangoobani. Molweni, ngomphi omnye? Sukani saphokazi. Molweni, molweni mntanam. Molo. Ninjani? Uyaphila kanjani wena? Ndiyaphila nam. Kutheni ndingamboni lo mntu uthethayo? Makaphakamise isandla lo mntu uthethayo. Oh, okay. Oh, ungubani igama lakho bona Poison? Undem. Hey, sisithwe ngulo sisi walapho estudio mntana sekhaya ngeafro. Oh, ndiyakubona ke ngoku mntanam. Uthi ungubani igama lakho mntanam? Undem Philip. Okay, ube yintoni wena xa umdala? Ndizaba ijoni. Ijoni. Ngobani kanti nabanye bebethe bazaba ngamajoni mabaphakamise izandla bethuna na? Sizoqhwaba izandla. Abazaba ngamajoni masiqhwabeleni izandla amajoni. Masiqhwabeleni izandla amajoni. Masiqhwabeleni izandla amajoni. Izandla maziqhwabe. Enkosi siyabulela. Enke masiveni omnye ke ngokuba uzawuthini yena. I think about abantwana balentukile kakhulu sebedikwe finish ngokuba phana sana. Molweni. Hey zintle ii-girls zesi sikolo. Zintle ii-girls zesi sikolo ndithi sana intloko zintle nibahle mani bantwana bam ndiyanithanda. Ngubani othethayo ngoku molweni? Unjani na mntana sekhaya? Kanjani wena? Ndiyaphila nam. Ungubani nalona igama lakhe? Ulithobele mlilo. Lithobele bani? Mlilo. Oh, yilithobele ntombi uzawuba yintoni wena xa umdala? Umlilo yile nto ilapha phandle isitshisayo. Uzawuba yintoni xa umdala? Joni. Uzawuba lijoni nawe? He, ingathi sana kwesi sikolo kugcwele amajoni apha. Nizawuhamba sana niyohlala eAustralia nina sana. Okay. He wethu ushiye bani ekhaya? Kukho bani ekhaya ngoku? Umakhulu nonyama. Okay, uzundibuyisele kumakhulu uyeva? Okay, inkosi kakhulu ke mntanam ndiyabulela ngozosibona uyeva? Sana baye baphele embondweni xa sendise xa ekugqibeleni. All right. Masive omnye futhi. Molo, he ntombi sana uchithekile sana ndithi into yakho ayisentle sana iwele ecaleni. Unjani? Ndikhonjani? Ndiyaphila nami enkosi. Ndinguchuma mna igama lam wena ungubani? NdinguLiyanda. ULiyanda bani fani? Liyanda Lasi. Mase? NguLiyanda bani? All right, ayinamsebenzi mntanam. Uzawuba yintoni wena xa umdala? Lipolisa. Okay, uzawuba lipolisa wena ne? Yeah. Okay ke, all right ke. Enkosi ke. Enkosi kakhulu ke mntanam, ndiyabulela ngozosibona ereyidweni. Okay. Okay ke. Enke. Masiveni omnye. Ah, ngulona nothethayo. Okay. Molweni. Lunjani wena? Ndiyaphila. Wena uphilile? Okay, ingathi awuphilanga nje na. Ungubani na wena igama lakho ntombi? Nkosi. Andiva ke mam? Enkosi. Enkosi. UEnkosi. He Enkosi. He wethu uzawuba yintoni xa umdala? Ndiyafundela uqhuba i-ambulance. Ukuqhuba i-ambulance ahambise izigulana. Thini masiqhwabeni izandla. Hayi qhwabani izandla bethunana. UEnkosi uzawukufundela ukuqhuba i-ambulance. Okay ke mntanam, siyabulela ngoba nofundela uba i-ambulance. Banqabile oodrayiva baqhubele i-ambulance, uyeva? All right, uEnkosi sekemkile sana. Okay, masive omnye. Ngubani omnye? Ngubani omnye igama lakhe yena? Imo. Ngubani? Akimo. Akim, Akim abani? Khakhaza. Khakhaza. Mamela ke mntanam, wena uzawuba yintoni xa umdala wena? Umvile uEnkosi uba Funda uEnkosi uqhuba i-ambulance. Nawe uzawufunela uqhuba i-ambulance? Yho, hayi bethuna masiqhwabeni futhi izandla masiphindeni. Theni ngathi senidiniwe nje kukuqhwaba izandla? Hayi, sanudinwa asikakagqibi. Okay. Enkosi ke mntanam ngozondibona nawe uyeva ne ube nemini emandi ekomani. Masive nomnye futhi. Ngophi omnye ozawuthetha? Molweni. Molweni. Ninjani? Njani? Siyaphila. Ndinguchuma mna igama lam wena ungubani? Athalive. Athalive bani? Umsa. Okay. Yima ke, uzawuba yintoni wena otha xa umdala? Hee, awuzazi. Yhe wethu awuzazi uba ufundela uba yintoni wena? Yes. Ufuna uba yinesi? He? He, uOtha sana akafuni uthetha. Okay ke Otha. Okay ke Otha, ndiyabulela yeva, bye bye. Bye bye. He, laphuma ilizwi ngoku sana xa sokuthiwa bye bye. Okay, masive omnye uba uzawuthini. We are left with 28 minutes. Molweni, Molweni. Ninjani? Unjani? Njani? Ndiyaphila nami enkosi. He wethu ngubani igama lakho wena? Uluna. Uluna bani fani? Tokoto. Tokoto. Okay ke Luna. He Luna uzawuba yintoni xa umdala wena? Polisi. Thini uzawuba lipolisa uLuno? Yho, kutheni Luna uzawuba lifuna uba lipolisa? Awuyazi ne? Ufuna uba lipolisa qha wena Luna. Okay ke Luna. Thank you so much Luna, siyabulela ngozosibona uyeva. Okay, mabaphakamise izandla bangakathethi sibabone uba bangaphi. Ngobani abangakathethi? Oh, hayi besele bambalwa kangaka. Okay. All right. Masiyeni ke, masiqhubeni sesawugqibezela. Sinemizuzu eyi-27 qha. Okay. Molweni ngomphanthethayo ngoku next. Computer. Molo, Ewe, unjani mntanam? lakonjani wena? Ndiyaphila namakhondo, ngubani nalo? Gama lakho? Mablessing Magugu. Andikuva ke mntana, andikuva, ndicela uphinde. Mablessing Magugu. Magugu, okay. Yewethu, ungowaphi? Kukuphi kwawena? He, umntu Segqoko. Oh, kushiyeke bani ngoku phaa ekhaya? Eh, Mama, nabani? Nosisi wam. Ngubani usisi wakho igama lakhe? NguTrish. UKrish. Uzondibuyisele kuKrish uyeva? Uzandibulisela kuKrish? Ewe. Okay ke, enkosi, ndiyabulela ke, uyeva? Enkosi, uyeva? Sekemkile sana. All right. Masive omnye, next please. Molweni. Ndikuzala kuqala. Ndifuna emthonjeni. Basesicimamlilo. Thini Thixo, masiqhwabeni isandla isicimamlilo. Xa sineengozi zemililo uzasicimela. Hayi, enkosi ke ndoda, uyeva? Thini isicimamlilo sonke. Masiveni omnye. Ngomphi omnye osawuthetha? Ungekathethi. Molo mntanam. Molo. Unjani? Lakho nto njani? Ndiyaphila. Ungubani na wena igama lakho? Lwande. Lwande Sisilana. Lwando Sisilana. Yelwando. Yelwando, wena uzawuba yintoni xa umdala wena Lwando? Ndoba lipolisa. Oh, yini na Thixo, sizawuba namapolisa amaninzi apha kwesi sikolo, namajoni amanintsi, nogqirha oyi-1, nezicimamlilo. Hayi, itraffic bengaba bayizolo kanene, sorry. Okay ke mntanam, enkosi ke, uyeva? Okay. Omnye futhi. Molo mntanam. Unjani? Kona wena kunjani? Ndiyaphila. Ungubani wena igama lakho? Lumi. Ulumi bani fani? Sisilana. Sisilana? Ungowakulo Lwando? Eh? Oh, qha ningabantu abahlobeneyo wena noLwando. Ewethu, uzawuba yintoni xa umdala wena? Ugqirha. Tyhini, sabanogqirha ababini ngoku. Uyabona uba sabanogqirha ababini? Qhwabani izandla. Qhwabani. Masiqhwabeni, siyabulela. Okay. Okay ke bantwana bam, ndiyabulela ke ngoku. Masive omnye. Enkosi ke mntanam, va? Okay. Bapheli? Oh, naba abanye basashiyekile. Molweni. Molweni. Ninjani? Njani wena? Ndiyaphila. Ungubani igama lakho wena? Ungenqaba Mofu. Hayi bo, uyamazi uAsanda Mofu? Yes. Ngubani uAsanda Mofu? Umaka Usi. Oh, mamela ke. Wena uzawuba yintoni xa umdala? Ngoba ndizoba kube i-ambulance. Uqhuba i-ambulance nawe ne? Okay, enkosi ke mntanam, ndiyabulela ngozondibona, uyeva? Uyeva? Okay. Ukhona omnye bethunani? Oh, hayi uthetha sujonga emnyango. Molo. Molo. Kunjani ntombi? Ndiyaphila kho nto njani wena? Ndiyaphila. Wethu ujonge ntoni emnyango? Ungubani igama lakho wena? Nginesikazi. Okay, waba ntoni xa umdala wena? Polisa. Polisa. Oh, yena bethuna nenkosi ke mntanam, enkosi kakhulu ke va. Okay, ukhona omnye futhi? Molo ntombi. Molo. Molo. Unjani? Philile. Ndiyaphila nam. Ungubani igama lakho wena? Lafuthi. Okay, yela futhi wena uzawuba yintoni xa umdala? Ugqirha. Uba ngugqirha ne sinoogqirha bayi-3 ngoku. Oh, okay. Yewethu, awukavi into yobana nizawuphuma niyotya ntoni? Andilambi. Awukavi uba nizawuphuma niyotya ntoni ngoku xa niphuma apha? Xa niphuma apho nizawuya phi? Awuvanga uba nizawuya phi xa niphuma apha? KFC. Nizawuya phi? KFC. Yho, yho, ndizawuza. Uyeva? Eh, Uzandibekela into yokutya? eh. Okay ke, ndizawuza ke. Ndizawufike ndifike ndikhangele wena ke apha. Enkosi va. Okay. Alright. Khona omnye futhi? Molo ntombi. He, awuncume. Molo. Eh. Unjani? Unjani? Ndiyaphila nami enkosi. Ungubani igama lakho wena? Ngiliqine Mahomba. Mahomba, ndive loo ndawo qha. Okay, ulihomba, ndibona iinwele zakho zintle. Ewethu, uzawuba yintoni xa umdala wena? Uzawuba yintoni? Andikuva mntanam. Eba ngunesi. Nesi, masimqhobeleni isandla tshini koko singenayo unesi. Yhu. Hayi bo, yewethu kushiyeke bani ekhaya njengoba wena ulapha eKomani namhlanje? Umakhulu nomama. Oh, uzundibusele kumakhulu uyeva? Eh. Okay ke, enkosi ke mntanam Veva. Okay, oh ndiyaqala ufumana umuntu othi enkosi xa ndisithi enkosi nam. Molo ndoda. Eh. Unjani? Aphila khona njani wena? Ndiyaphila nami enkosi akho nto. Yewethu, ungubani igama lakho wena? Lingomso. Bani? Lingomso. Lingomso ne? Elingomso uzawuba yintoni xa umdala wena? Lijoni. Oh, Thixo, sinamajoni amaninzi kwesi sikolo, masiqhwabeni isandla. Tshini, amajoni amangaka? Oh, okay ke Lingomso. Enkosi ke Lingomso, uyeva? Okay, semkile uLingomso. Omnye futhi. Ngathi uyoyika uthetha lona. Molweni. Molo. Unjani? Njani? Ndiyaphila. Ewethu uzawuba yintoni xa ungubani igama lakho? Unjongumalo. Okay, uneminyaka emingaphi? Mi-4. 4 ne? Uzawuba yintoni xa umdala wena? Balipolisa. Oh, tshini Thixo wamazulu nedinga lomhlaba, yantle le nto ndiyiva apha ezindlebeni zam. Enkosi kakhulu ke mntanam wethu, ube lipolisa ke va. Ubamba abantu ababetha abantu. All right. Ukhona omnye futhi? Okay. Hi, masiqale ngalo boy. Yes, molo boy. Hi. Unjani? Phila khondo kunjani? Ndiyaphila nami enkosi. Hey, awonwabe boysini. Ungubani na wena igama lakho mntanam? Liqhame. Liqhame. Uliqhame yena uzawuba yintoni xa emdala? Joni. Thini? Yho, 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 yho. Amajoni amangaka. He, azawuba manintsi amajoni apha. Okay ke Liqhame. Enkosi ke Liqhame, ndiyabulela ngozosibona. Okay, nanku enqwala intloko ehamba bethuna noLiqhame. Molweni, masise kunontombi lona ke ngoku lapha ngakuLiqhame. Molweni ntontombi. Hayi, makuthethe one ngexesha. Ngompho othethayo, makaphakamisa isandla ozawuthetha. Ewe, nguwe. Thetha ke mntanam, ungubani igama lakho wena? Balam ndingu-Isiphile Matsha. Ndifunda eMthonjeni igama lam ifani yam Ngubani ifani yakho mntanam? Mandla. Mandla, ye wena. Ye wena mntanam, uzawuba yintoni wena xa umdala? Lijoni. Tshini, uzawuba lijoni nawe? Hayi, hayi bo Thixo, sinamajoni kwesi sikolo. Enkosi ke Bhabhavana, ndiyabulela ngozondibona. Enkosi, masive omnye futhi ke ngoku. Ngomphi uzawuthetha ngoku? Okay, molo, molo boy, molo ndoda. Unjani? Unjani mntanam? Philile uzani wena? Ndiyaphila nam. Ungubani wena igama lakho? Ngusiphe sona. Siphe sona. Okay, uzawuba yintoni uSiphe sona yena xa emdala? Zoba lipolisa. Oh, thini Thixo, ngamapolisa namajoni kwesi sikolo, hayi bo, sakhuseleka bo. Enkosi ke Siphe sona, uyeva, ndiyakuthanda, uyeva? Okay. Okay. Nke ngowesibini lo othi okay. Ngomphi omnye? Molweni. Molweni. Ninjani? Ndilakhonto njani? Ndiyaphila, ngubani nawe igama lakho? Indaphela. Okay, uzawuba yintoni xa umdala wena? Abalijoni? Eh? Zoba ndipolisa. Oh, uzoba lipolisa. Enkosi ke mntanam, ndiyabulela ngozosibona nawe, uyeva? Enkosi. Okay, thini masimqhwabeleni izandla wathi enkosi naye. Yho, hayi, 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 imandi ndiyayithanda. Masiveni omnye futhi. Molo, hey, kutheni ningade niphele? Molweni. Unjani? Phila kanjani? Ndiyaphila nam. Ubani nawe igama lakho? Ma. Eh? Hey, akafuni uthetha. Ubani igama lakho wena? Awulazi igama lakho? Ah, umntu okalazi igama lakhe. Hey, okay ke xa ungafuni uthetha ke masikuyeke ke, masive nomnye bethu. Hey, hayi wena ongalazi igama lakho. Molo mntanam. We. Unjani? Unjani wena? Ndiyaphila nami, enkosi. Ungubani igama lakho wena? Onwabile. Bani? Onwabile. Okay, uzawuba yintoni xa umdala? Ndizawuba yi-paramedic. Hayi bo! Qhwabani izandla, qhwabani izandla, tshini. Yhu, i-paramedic yonke mntanasekhaya. Okay. Oh, enkosi ke ngozondibona mntanam, uyeva? Okay ke. Masive nomnye futhi, baba sekhona abashiyekileyo. Bakhona abashiyekileyo? Okay. Hi. Hi, unjani? Igama lam ngu-Enenzo Ngomalo. Enke. Uzawuba yintoni wena xa umdala wena? Balipolisa. Balipolisa, tshini Thixo. Enkosi kakhulu. Enkosi ke enkosi ke sisipolisa, uyeva? Okay. Okay, masive omnye futhi uba uzawuthini if basekhona. Mna sendifuna side siculeni futhi. Funa siculeni mna futhi ngoku. Molo mntanam. Oh, baphelile ne? Yiza nocula ke xa bephelile ke ngoku. Makuculweni. Ndifuna ke ngoku si a-a. Asingaculini ne? But xa sigoduka phaa esikolweni niyathandaza ndithi? Andithi niyathandaza xa nigoduka? Thandazani ke, thandazani ke. Thandazani umthandazo wogoduka phaa esikolweni. Andibava. Umthandazo wabantwana nabantwini Yesu iNkosi wethu. Amen. Amen. Hayi, yenzani kaloku, ithini kanje? Qhwabani izandla, nenze kanje, nibethane. Enke, ndiyabulela ke ngozo ndibona nonwabe eKomani, niyevani. Ndizawuza ke xa nigqibile ukutya, niyevani, xa nizawuyotya, ndivile uba nizawuyotyela phi, ndizawuza ndizotya nam ngoba ndilambile, niyevani. Bhabhayini ke, ithini bhabhayini, nam ndithi bhabhayini. Yithini mabanibonise mna, banivulele, banijikele iskrini bandibone, indibone before sinivaleni, bajikelele iskrini bandibone abantwana bethunana. Bhabhayini, niyevani, niyanibona ndiyanibhabhayisa? Niyanibona? Bhabhayini, bhabhayini, ndiyanithanda kakhulu. Oh, yimini. Feeding.